Good evening, comrade. Yeah, hambiri mukuimba mafoni kuti kodi nkhani ya anamiwa comrade mwaimva bwanji? Kodi chifukwa chenicheni chomwe awamangira anamiwa ndi chani? Okay, ineyo as a Cliff Chinyama ngakhale chifukwa chenicheni apolisi sananene, koma mukuganiza kwanga anamiwa anapita pa wireless ya luntha andi pamene pajapo anatulusa nkhani yomwe anatulusa pamene paja, ngakhale ineyonso ndinazizidwa nayo. One amanena kuti boma la DPP limapha kugwirisa ntchito akaidi, komanso limatha kuphanso kugwirisa ntchito mafolena akunzaleka. Ineyo kwambiri sindinaone chodabwisa kuyitanidwa kwa anamiwa kwambiri pa nkhani zake izizi zomwe ndikufotokoza apazi. Sindikukhulupirira kunena kuti anamiwa amangidwa chifukwa cha kuti ananena kuti nduna monga ngati chisanzo achipungu pakumanga hotela kwawo akusakaza ndalama zaboma. Ine chifukwa chimene chocho sindikukhulupirira, koma zifukwa zomwe ine ndikuzikhulupirira ndi zimene zizi. Chifukwa chani? Nkhani yomwe anatulusa amene paja anamiwa ndi ya serious kwambiri, andi polisi itha kukhala ndi ganizo lena kuti anamiwa akuziwa zinthu zambiri andi akafotokoze mwasarane kuti kodi anthu amene amaphedwawo boma la DPP limalumikizana bwanji ndi aprison kunena kuti azitulusa akaidi pakana kumapha anthu. Tikutha kuziwa inu dziko munomo nkhani ya Victoria Bobe papangidwa interview anthu aja ambiri anakhala akunena kuti anthu amene aja ndi akaidi, ani wina aliyense ankatchukisa zilizo kodi zimenezo kupolengera ndi ma statement a anthu aja amene ankapangidwa parade aja. Ma statement awo ankaoneka ngati kuti ndi akaidi, ndi chimene chichacho ndi picture yayikulu yomwe anangotulusa anamiwa kunena kuti DPP imagwirisa ntchito pokupha anthu akaidi. Malawi wina aliyense atha kumaganizira kunena kuti athalumikiza nkhani zija ndi mmene ma statement ankatulukira anthu amene amaganizira kuti anapha Victoria Bobe, amenenso pakana pano paena abe amaganiza kunena kuti anthu amene aja anachoka mundende. Mutha kuona kuti boma lake ndi lomweli lachani kodi la DPP. Ndiye wina kuti abwere azitulusa maumboni ngati amene aja amanena anamiwa pa radio pacha pa air pa TV, sindikukhulupirira kuti polisi ingakhale chete. Ndi chifukwa chake ndithu anamiwa anayitana kukafusa nkhani ngati zomwe ndikuganiza inezi. Chifukwa ni nkhani yonena kuti polisi ikuyenera kuti ifufuze mwamphamvu, athe kumva kumbali ya anamiwa kuti zimene zomwe amalankhula zija anaziziwa bwanji, anazitenga kuti, nanga ndi anthu angati amene aphedwa mdziko muno kugwirisira ntchito akaidi amene akuanena anamiwawo? Ndi anthu angati amene aphedwa mdziko muno kugwirisira ntchito ma refugees akunzaleka amene amanena anamiwawo? Nkhani izizi
sizazing'ono, mwakuti ine ndikanakhala odabwa kuti anamiwa asafusidwe asayitanidwe ndi polisi pa nkhani ngati zimenezizi. So zinazo zomwe anthu akumanena kuti ayi imeneyo ndi mphamvu ya achisale, ayi chifukwa chokuti anena nduna achipungu, ine sindikuganiza ngati zinthu ngati zimenezozo. Koma ine zomwe ndikuganiza ine ndi zilizo kodi ndi zomwe ndikufotokoza panozi. Interview yomwe anapanga a Sylvester Namiwa. So mukamanena kunena kuti iyayi apolisi kapena boma la DPP lalakwisa kuwamanga anamiwa, ayi tisalowese kwambiri ndale zinthuzi, koma tithe kumva kunena kuti kodi anamiwawo analankhula kuti chani. Ndizotheka zomwe analankhula anamiwazo zokuti ali nazo umboni, koma zitha kukhala zomvetsa chisoni atakhala kuti zinthuzo amangolankhula mopanda umboni. Chifukwa nkhani yomwe anatulutsa anamiwa pa interview akucheza kuluna ndi nkhani zikuluzikulu zokuti mmalawi wina aliyense atha kukhala kuti mdziko muno kumakhala ni mantha kumanena kuti DPP imagwirisira ntchito akaidi kufuna kupanga chipongwe anthu amene akupikisana nawo kapena akudana nawo. Ndi nkhani yayikulu kwambiri. So kuti ingokhalidwa nkhani ijayo osafufuzidwa, dziko lino litha kukhala ndi mantha akulu. So mukandifunsa ine kutengedwa kwa anamiwa, ayi sindikuonapo chodabwisa. Ineyo ndikunena kuti zachitika bwino kuti anamiwawo akafotokoze mmene DPP imatulutsira akaidi ndikupita kumakapha anthu, mmene imatengera marefugees kupita kumakapha anthu. Chifukwa zimene zithandizira kuthesa mchitidwe otani kodi oyipisisa omwe amagwirisa ntchito andale pofuna kuwapanga chipongwe anzawo. Ngati zomwe akulankhulazo zili zoonadi, ndiye ineyo kutengedwa kwa anamiwa mukandifunsa, ayi ngati nkhani zake zili zomwe ndikuganiza inezi sindikuonapo kulakwika kwina kulikonse. Koma zitakhala ngati nkhani zomwe zina zomwe anthu akulankhula zokhuzana ndi a minister achipungu kapena achisale, nditha kunena kuti kutengedwa kwawo ndikolakwika. Koma ine sindikukhulupirira kunena kuti atengedwa chifukwa cha nkhani ya achipungu kapena mphamvu ya achisale. Nkhani yomwe ndikuyiganizira ineyo ndi imeneyi yomwe ndithu anakapanga interview kuluntha, chifukwa anatulutsapo nkhani zazikuluzikulu zokuti chitetezo cha dziko lino chikuyenera chitaziwa zoona zake zenizeni. Ndiye ine as a Cliff Chinyama ndikuganiza choncho.